Tide na wan switi dei. Èn fosi mi go, mi wani taigi den sma san abi friyari so tide. Un sa wan bun, bun, bun dei. Èn un geniet fu a dei. Èn un du ala sani san un mus du. Efu a dansi un e dansi, efu a dyompo un e dyompo, efu na nyan un e nyan, of san un e du tapu a dei disi. Den sma san abi dede ini famiri, mi wani kondoleer un alamala fu dya uit ini a studio pe mi de na Radio Guya Konfo. Èn den sma san abi siki, mi wani seni mi bigi blessing gi unu èn un kon betre es'esi, dati un kan kon sidon mindri un lobiwan baka. Èn mi wani bari ala sma odi pe un de. Mi wani bari un odi dya fu dya uit na ini New Jersey. Èn tide baka na tapu a sonde disi na a dei tide na a program A Konfo na wi sani bigin. Èn mi wani taigi den sma san e bribi ini a konfo tori tiki taki power. Èn un no abi fu span, un no abi bruya, yu sabi tok. Èn un tyari ala, ala, ala switi, you know, gi ala sma. Want konfo na wan sani san a no un go taki ei, kon, den ben de kaba, èn san ben de, yu no man du neks nanga en, yu abi prasi en hori, èn a no trobi fa a waka kon na yu, fa a ben de na ini dati yu afo afo ben bribi ini, èn ini dati den poti den bribi ini en, èn ini dati den du san den mus fu du fu abi den sani disi, èn den konfo, kon no taki den sani disi, kon taki fa den konfo. Omdati unu san e bribi ini a konfo sani, wi e taki konfo, tra sma e taki a geestelijke wereld, unu san e bribi ini en, èn wi bribi ini en, un no abi fu denki taki a geestelijke wereld na wan wereld san soso sma san no e bribi ini a Bijbel, you know, e bribi ini a geestelijke wereld. A geestelijke wereld ben de kaba, a ben de bifo bifo, a ben de bifo libisma. Libisma kon, den kon miti en, èn den abi den, èn a so wi kon baka, baka den wan san ben de kaba, wi kon na en, èn wi kon miti en, èn wi e brasi hori. Tra geestelijke sma, taki dan geestelijke sma, tyari tra sani kon èn taki taki dati na a bribi san den wani poti tapu unu, taki wi mus bribi tapu den sani. Maar na yu san wani bribi tapu san yu wani bribi. Na yu san wani teki san yu wani teki. Èn te yu teki, yu mus sabi taki, ei, mi teki en, a no dati mi si trawan du en, èn dan mi go du en tu. Nee. Yu no mus de monki si monki du. Yu mus de, yu si, yu go wiki onderzoek èn denki, denki, èn dan fu daaruit yu e meki yu beslissing. No just teki san trawan taigi èn dan yu teki. No teki leki san mi o taki dya tapu a radio èn san mi e taki tapu a radio dya ala dei. No teki dati fu mi san mi e taki. Go du onderzoek yusrefi tu èn vinden uit efu san mi e taki de werkelijk tru. Want efu solanga yu no du onderzoek, yu no mus go teki san yu no sabi. No go go ini wan sani zomaar dati yu no sabi. Yu sabi toch. A moro bun yu go meki wan bigi onderzoek ini en. Go si san na heri tori fu a sani. Èn fu daaruit yu e du yu tori. Te mi e taki a geestelijke wereld, mi e taki abra ala sani san de tapu a grontapu san wi ai no man si. Dati na geestelijk, omdat san wi ai no man si den sani dati. Èn te yu no man si den sani dati, dan yu no abi no wan makti ini yusrefi, bika yu no man si, yu no abi a ai fu si. Èn trawan de san abi a ai fu si, dan yu mus respeki den wan san man si, omdat a no ala sma kan si. Ini a den tra geloof, yu abi den e taki, yu no sabi san den taki abra a tori dati, yu sabi toch. Even, a boi mi seni mi wan sani kon, sabi wan seni baka gi en luku san a e taki. Yu, tra sma e taki den na geestelijke sma, e kondig a geestelijke wortu, maar in werkelijkheid na fa den man e taki, na den man e hori trawan sma voor de gek. Want efu yu abi a ai fu si den sani san de ini dungru, san yu ai no man si, te mi e taki dungru, dat betekent den sani de leti fesi, ma yu no man si en, dat betekent yu de na dungru. Èn den sma san man si, den sma dati abi a gave fu si den sani dati. Yu abi sma san e yere, yu abi sma san e si, yu abi sma san e abi firi. Ini ala sortu, yu abi ala sortu libisma. Leki fa den man e taki, yu abi ala sortu konfo. Yu sabi toch. Yu abi ala sortu konfo na fasi fa den de. Omdat san ede, ini wan konfo na konfo, ini wan tyiman wan tyiman, ini wan kabra na kabra, ini wan profe na profe. En, you know, yu wan sabi san te den man e taki about geestelijke, yu mus abi a sabi fu en. Efu yu no abi a sabi fu en, no taki abra en. Efu yu no abi a sabi fu en, no taki abra en, bika na nonsens yu o taki. Yu sabi toch. En yu abi wan lo sma san e kondig taki den na dati, en den kondig rommels. Yu sabi toch. Want den no abi noti, noti, noti. Den e leisi san wan libisma leki wi skrifi ini wan buku, en den taki na dati a de. En dan yu abi sma san e bribi zodanig ini den sani disi taki a no trobi san yu taigi den. Winsi yu aksi den meki den go du wan onderzoek, den no e go du. Omdat san ede, omdat den so de zodanig ini a sani disi. En efu yu go taigi den, den frede san den go feni. Den frede san den go feni san na a geestelijke sani, a geestelijke wereld. Yu sabi toch, en den go si taki a geestelijke wereld na a tori dati. Yu sabi toch, a no noti san den man e taki ini san den wani wi mus denki en dati na en. Maar wan lo sma no sabi taki yu abi sma san wani druk a geloof san den bribi ini tapu trawan. Den wani presi a man ini yu. Den wani taigi yu san na den geloof en san den e bribi en dati, san den bribi na dati. Leki fa mi dyaso, ya, mi na wan, mi e bribi ini a konfo. Mi noiti o presi mi bribi tapu wan tra sma. Noiti. Mi no presi mi bribi, en mi no kon taigi yu taki yu geloof no bun. Omdat san ede, mi no sabi yu geloof. Ma san mi sabi, na buku Bijbel, mi sabi san na buku Bijbel. Yu sabi toch, a no wan geloof. Yu sabi toch, na wan, a meisje mi lobi taki, na wan verhaal san wan sma meki op en na wan, fa yu taki a sani. A meisje mi lobi taigi mi a sani disi. Yu sabi toch, te man e taki wantu, e taki tori son leisi, dan a e taigi mi taki a sani dati na so wan sani, so wan sani. Mi no man kisi en ini a Sranan tongo. Maar na so a Bijbel de, mi kan taigi yu fu tru fu mi sei, san mi sabi fu a Bijbel. Wi prakseri taki, ei, a man e taki over, san a man sabi over. Luku, mi o taigi yu wan sani. Mi go a kerki, bijna omeni yari. Omeni yari, yari mi e sidon ini a kerki sani disi. Mi ben de ini Salvation Army. En mi si sani san mi ai si, en san mi si, mi taki a sani disi a no wan bun sani. Yu sabi toch? En want, omdat san, ala yari na a sem sani den man e herhaal gi yu. Ala yari na a sem sani, ai, den man e herhaal, den man e herhaal, den man e herhaal. No wan nyun sani no e kon. No wan nyun sani no e kon. Yu sabi toch? En mi mama kon, mi p'pa kon, mi granp'pa, mi afo, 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 afo kon, na a sem sani den man e herhaal. Ala yari na a sem sani. Niks nieuw. Na a sem sani e go doro. Maar ini a geestelijke wereld, Yu sabi toch, mi o taigi unu, ini a geestelijke wereld, yu abi ala sortu sani. Yu sabi toch. Yu abi ala sortu sani, yu abi den man e taki abra wan sani. Yu sabi toch. Ini a geestelijke wereld, yu abi ala sortu sani. Maar ini a Bijbel, dan den man e taki abra wan sani nomo, wan presi den man e taki. Israel, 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 Israel. Ma yu no yere noiti den man e taki abra China ini a Bijbel. Yu sabi toch. Dan yu yere soso Israel, Israel, Israel. Dan yu kan sabi taki a buku, a Bijbel skrifi bai wan Dyu. Yu sabi toch, wan Dyu skrifi a Bijbel. No wan sma no taigi mi neks. Na wan Dyu skrifi a Bijbel èn a e tan wan Dyu. Yu sabi toch. Mi no e kosi no wan Dyu, ma mi taki a wan Dyu skrifi a Bijbel. Èn 100% a wan Dyu skrifi a Bijbel. Yu sabi toch. You know. Is een Jood. Een Jood heeft het geschreven en een Jood heeft het geschreven. Omdat a man wani meki den sma fu en bribi bun tranga ini dati belief san den, you know, den abi. Èn dan yu mus luku bun tu, den Dyu na wan volk san no e moksi. Yu sabi toch, den man no e moksi. Winsi son sma taigi mi wan sani, den Dyu no e moksi. Èn dati na wan bun sani. Want efu wi blakaman, wi blaka buba, wi bruin buba, of fa wi wani kari unsrefi, wi nengresma, of fa wi wani kari unsrefi, efu wi bondru leki fa den Dyu e bondru, whole Afrika, dan a volk, blakaman, nengre, fa wi e kari unsrefi, bo de wan bigi tranga, bo tranga moro Europa. Want Afrika bigi moro Europa. Un bo tranga moro den Europeanen. Ma san de so taki un no man bondru, un no man kon leki fa den Dyu de. Èn mi lobi fa den Dyu de, mi lobi fa den de, fa den du den sani. Èn fu taigi un tru, mi wroko, kon taki, mi ben de jaren moksi ondro den, mi sabi fa den denki, a no ala fasi, a no ala, ma kon poti taki 20% mi sabi fa den denki. Yu sabi toch? Èn mi luku fini fini san den du. Èn den sma disi e power densrefi, a no trobi. Èn wi libi na dati. Ma ya, a konfo, sani no, sani san ben de kaba. Tide mi no abi wan sani taki, maar wan sani mi ben wani tyari kon na fesi, san mi ben abi ini den dei san pasa, ma mi no skrifi en. Èn a no de na mi ede nownow de. Èn hopefully a kon na mi ede kon taki abra. Oh, mi abi en kaba. Te unu go na wan obia presi, wan obia kampu, wi kan sma e taki obia kampu of den man e taki, san den man e taki, winti kampu, no? Of winti kampu, oh, no, bonu kampu. Ai, bonu kampu. Te yu e waka go na wan bonuman, toch? A man o wroko gi yu. A man o wroko gi yu, toch? Èn a man o taigi yu taki yu mus prei. Oké? Moi waar, yu mus prei. Kande yu mus prei, kande yu no mus prei. Maar son leisi den man e taki yu mus prei, omdat san, den man meki moro moni na yu tapu. Èn efu den man si yu a moni, den man o taigi yu yu mus prei. Yu sabi toch. Èn a sani dati no de echt wan musu sani san mus pasa. Raido, raido. Yu kan du en baka omeni yari. Yu kan du en te yu wani. Yu sabi toch. Omdat sanede, winsi yu abi a moni, son leisi a konfo no e aksi fu dati. A konfo de tevreden san yu du, a pisi dati san yu du. Èn san mi o taigi unu tu dya uit, taki te wan bonu obiaman kon taigi taki yu mus prei, no meki a man taigi yu anga san yu mus prei, anga sortu ben yu mus prei. No meki a man taki, ei, ma wan ben na sei sei, yu kan yuru a man dati, no. No te en go teki yu eigi ben, èn meki yu eigi afspraak. Yu kan aksi a obia taki, ei, san mus de, san den man prei gi mi, yu sabi toch. Dan yu e teki dati èn go vaststel dati nanga den man san e go kon prei gi. Maar mi o taigi un wan sani. Un no meki a fowtu disi. Efu yu o gi wan konfo prei, un mus arki bun. Efu yu o gi wan konfo prei, yu mus sabi na sortu konfo prei yu o prei. Efu na wan prisiri konfo prei yu o gi, of efu na wan puru konfo prei, leki mi e taki, wan konfo prei fu den konfo srefi. Yu abi dron, èn yu abi prisiri konfo prei. Te mi e taki prisiri konfo prei, na wan prei, mi o gi unu a verschil tussen dron nanga prisiri. Èn son leisi den tu no abi verschil. Want solanga yu e taki yu o prei gi konfo, dan yu mus sabi, yu mus prei dron. Te mi e taki dron, dan mi e taki no wan brenbren, no wan gitaar, no wan orgel, no wan piano, no wan kopro tu nonsens. Yu sabi toch? Want den sani dati na sani san no ben de bifo, bifo, bifo. Yu sabi toch? Yu mus ferstan, efu yu o prei gi konfo, den konfo aksi fu yu fu gi den wan prei, wan prisiri, dan yu mus sabi, yu mus naki dron gi den. Yu mus abi dron, èn yu mus teki wan kowna ben san abi sabi ini en. Efu yu a paraman, yu mus teki para ben, kowna ben. Efu yu a koroman, yu mus sabi, yu mus teki wan koron ben. Yu mus sabi. Efu a koron ben no de a ten san yu wani prei, poti en na wan ten san den man kan kon prei gi yu. Efu yu a Saramakaman, meki wan Saramaka ben kon prei gi yu. Bika sanede mi e taki den sani disi, omdati te yu o teki wan sani fu yu pranasi prei gi yu, wan konfo ben, èn yu sabi na den man fu na fu a pranasi, den na fu, kon taki den man fu Para, den man fu Koro, den man fu Saramaka, den man fu Kawna, den man fu tapusei. Dan yu sabi te den man disi o kon prei gi yu, den man o prei anga den heri ati. Want den man sabi den man e kon prei gi wan famiri. Den man o prei anga den heri ati èn den man sabi den singi fu a pranasi, a fu Para bunbun, èn fa den mus singi den. Sanede mi e taki dati, omdati a de so taki, efu yu go teki wan ben toch, èn den man kon prei nonsens gi yu, a prei san yu gi, a moni san yu poti ini a sani disi, yu trowe en. In plaats, te a prei e prei, yu o si srefi taki den konfo fu yu, kande wan of tu kon, kande dri nomo kon. Of kande no wan fu den srefi no doro. Dan yu mus sabi wan sani no de bun. A no taki dan a obiaman no wroko bun, ma a taki a de so, a doti no teki den man san kon prei a prei gi yu. Omdat den man no fu dape. Efu yu go teki blenblen fu kon prei gi yu, te mi e taki blenblen na den man san e kon anga wan, fa den kari en, wan kaseko ben na yu tapu. Want den man na kaseko, te mi e kari den man blenblen, na den kaseko man meki a blenblen, omdat na blenblen den man e prei. Den man dati o kon prei taki den man e prei winti konfo sani gi yu. Ma in plaats konfo den man e kon prei gi yu, dan den man e kon prei walo, den man e teki den singi, den konfo singi, èn singi nonsens gi yu, èn bari nonsens tussendoor te den man e singi, èn den man e singi sani san den man srefi no sabi. Èn den sani disi e meki dati yu prei no e go, no go. Sma o kon kisi, na kon kisi kon, a meeste geval a solutie te den brenbren man disi e prei, yu mus sabi san e kon moro furu. A tyiman e kon dansi gi yu. A tyiman e kon dansi gi yu. Omdat sanede, den man lobi den sani disi. Den man sabi na voor de gekkenhouderij na wan prei sani. Yu sabi toch? Èn den man san e prei den brenbren, un no neem mi kwalijk, maar mi e feni taki wi e pori den kaw na den konfo singi. Wi e pori den, efu un no sabi meki singi, un no sabi skrifi, un no teki den konfo singi e meki nonsens. E meki, e vernietig den, e du, e singi nonsens. Want a nonsens wi e singi. Efu wan kaw na san, efu wan prei wi konfo sani, un teki dron èn naki dron, ma un no teki blenblen e kon prei gi sma, wi e prei konfo sani gi den sma. Want den sma e pai bunbun moni fu den sani, èn san e psa na nonsens. Yu sabi toch? Maar meeste geval, mi no e gi den man disi a fout, ma san mi wani taigi un dya, den man san e prei blenblen, den kasekopman san e prei konfo singi, un stop singi konfo singi efu wan kasekop ben. Un meki singi, un no teki singi san ben de kaba. Èn un e vernietig den. Un e dus e vernietig a konfo bribi. Yu sabi toch, wi e vernietig en. Un denki wi e tyari en go na loktu, no. Wi e vernietig en. Efu un wani meki moni, un meki un singi, un singi, un singi. Yu sabi toch. Luku, mi o taigi wan sani. Mi na Gino Vient, mi e taki lala, e taki fa a de. Mi e taki en leki fa a de. Yu sabi toch. Mi no e kon drai drai baka, ma a sani san wi e du, a no wan bun sani. Wi e gi a konfo, a geestelijke konfo sani wan syen. Un denki wi e du wan bun sani, omdat sanede te wi e prei, toch. Sma e kon dati ten, drai den bele, drai den bele, du ala sortu nonsens. Dan a konfo sani wi e, konfo singi wi e singi. Is na wan syen. Yu sabi toch, a wan syen wi e gi den konfo. Yu sabi toch, den sani disi no mus sa. Yu sabi toch, un mus tapu singi konfo singi efu wan kasekop ben. Efu wan kasekop ben, un singi kasekop poku. Un meki un eigi singi, no teki konfo singi èn singi. Yu sabi toch, efu un no man meki singi, un no prei. Yu sabi toch, omdat sanede wi e pori a konfo. Wi e meki sma denki taki a sani fu un na gekheid. Yu sabi, konfo a no wan law sani, a no wan sani prei nanga en. Èn wi e prei nanga en. Yu sabi toch, èn a sani dati no bun. Efu un go prei gi sma, un singi kasekop poku. Efu den sma aksi, un kan singi wan konfo singi, un singi en, ma un singi en na fa. Un no bari law sani, un no singi nonsens. Yu sabi toch. Dati mi wani taigi den man san e prei blenblen, den kasekopman. Yu sabi toch. Èn dan mi wani taigi den sma san e go teki den man disi fu kon prei gi unu. Un mus sabi taki baka omeni yari un mus prei baka, un mus go prei baka, omdat sanede un no teki dron. Un no teki den juiste sma fu kon prei gi unu. Un no go teki sani bika den sma, den man populair. Un no go teki sani bika fu sma ai wan prei. Un no go teki sani bika wan prei bigi, wan prei disi, prei dati. No. Te yu e prei konfo sani, yu e prei gi den konfo. Te yu e prei, te yu wani gi wan fiyari oso, yu fiyari of sani dati, den e gi wan fiyari oso. Ma te yu sabi yu e gi konfo prei, yu mus sabi taki na dron yu mus prei. No wan blenblen. No wan blenblen. No wan gitaar, no wan piano, no wan kopro tu. Yu sabi toch. No wan kopro tu mus de. Want na nonsens. Den sani dati na nonsens. Yu o lasi moni zomaar. Yu o prei zomaar. Yu o meki sma kon nyan dringi èn taki ai, a prei ben bun, a prei ben switi, a poku ben switi. Den kon seki den bele, ala sortu sani. Yu sabi toch. Ma dan baka baka, dan yu o bari. Baka baka yu skin o hati yu. Yu sabi toch. Èn mi e taigi den obiaman disi, te meki den sma disi go teki blenblen prei kon prei, un mus taigi den sma a tori taki luku no, yu o prei gi konfo, yu mus teki dron. Den man disi, den obiaman disi mus taigi yu, den no meki du sani san yu no mus du. Den taigi den sma, no, yu no kan plei blen blen. Yu no kan go teki gitar anga piano anga ala sortu nonsens kon plei gi den konfo fu yu. Efu yu taki yu e plei gi konfo, dan yu mus sabi. Yu mus naki dron. Yu sabi toch? Bika na dron den man sabi. Sma o taki ya, den man, den winti konfo e bari kon te den man e plei. Den man e kon. Omdat son leisi, san e psa, fu no meki sma na prei si taki, ei, den sani san den man e gi na nonsens, dan den konfo e kon dansi even, dan den man e gwe. Ma mi o taigi un wan sani. Mi ben taki a fesi kba. Un mus sabi taki den prei disi, in meeste geval, mi o taigi un altijd den sani disi, un mus arki bun. Meeste geval te un go na den prei disi, un mus luku bun. Na soso rommels yu e si san e psa ondro a tenti. Te mi e taki rommels, na rommels. Omdat san ede, meeste geval a pikinman e kon dansi. Èn meeste geval te yu si sma e gi den prei disi tu, na gi pikinman den gi den prei disi. Want den pikinman disi, den pikinman lobi den sani disi. Meeste geval, te den man e gi den blen blen sani disi, yu gi wan bet, a wan pikinman den man e teri dape. Mi no e taki a wan takru sani, mi no e taki a no wan bun sani, ma un mus sabi taki a no wan konfo, wili konfo, konfo prei yu e go. Yu e go gi pikinman. Winsi fa den man taki na wan ala kondre prei, ala kondre prei no e naki blen blen. Yu sabi toch? Ala kondre prei no e naki blen blen. Yu mus sabi, yu kan aksi, un kan aksi iniwan sma, a tori san mi e taki dyaso. Te mi e taigi un altijd, te mi e taki un mus go du onderzoek. Un no teki mi mofo san mi taki. Un mus go du un eigi huiswerk. Un osoroko, du un osoroko fosi fu sabi san mi e taki tide, efu a tru of efu a no tru. Mi e gi unu a sani disi. Un mus fu go luku efu san mi e taki, efu a tru of no tru. A de na un anu san un wani teki san mi e taki tide. Mi no taigi un taki un mus teki dati a tru. Mi no taigi un taki un no mus teki bika a no tru. Un srefi mus go meki un eigi osoroko taki san mi taki na de so of a no de so. Wan mi o taigi un wan tori ya. Toch? Efu un go luku bifo, bifo, bifo. Altijd te un e go du onderzoek, un no mus go dya. Un no mus go feifi yari. Un mus go bifo, bifo. Bifo, bifo katibo. Te un go bifo katibo, dan un sabi taki na a zuiver. Want ala sani ini katibo, meeste sani, na sani san sma meki, of san trawan pusu gi den, de. Èn sani san ben de kaba. Yu sabi toch? Daarom un mus go bifo katibo. Dan te un waka bifo katibo, dan un o si na a tori san mi e taki. Wan mi o taigi unu taki, te mi e taki, te un e gi prei, un mus sabi taki na a pokuman, den pokuman san un e tyari kon, toch? Den man sabi ala den fosten singi. Te den man e kon prei, den man mus kon prei lala gi. Yu sabi toch? Den man mus kon prei, daarom mi e taki, te yu a Paraman, of te yu a Koroman, of te yu a Nikerman, of te yu a Saramakaman, a moro bun yu teki wan pokusma fu a pranasi, fu a presi. Omdat san ede, den sma disi, den man disi, den uma disi, den sabi den poku, den sabi den singi fu a pranasi. Den sabi fa den poti den poku, den singi na wan. Den sabi fa den mus moksi den poku kon na wan. Ma te yu go teki wan sani, son pokuman san e prei blen blen gi yu, of san e paki densrefi, den e kari densrefi kownaman, wantu pikipikiman kon na wan, dan yu mu sabi, yu abi nonsens, yu sabi toch, na prei fu yu. En meeste geval te yu, te leki fa mi ben taki kaba, meeste geval yu e opo pasi gi sani san yu no mu opo pasi. Te mi e taki dati yu e opo pasi gi sani san yu no mu opo pasi, want efu yu abi sma san kon na prei fu yu, èn den waka nanga sani, mi e kon taki a no sani, den waka nanga tyiman, yorka, ala sortu sani, nanga hongri na den skin, dan yu mus luku bun taki den sani disi e kon bari. Yu mus luku bun taki a heri neti, ala den poku san e prei, a no a trobi a Kromanti, a Ingi of san, ala den konfo, den sma disi e kisi. Alamala. A heri neti den sma e dansi, den sma e kisi konfo. Dan yu mus sabi taki a prei disi fu yu no slaag. Yu mus sabi a prei fu yu ben de wan prisiri. A ben de gewoon wan prisiri taki sma kon nyan, dringi, èn dansi, èn den go na oso. Yu sa go na tenti e taki yu e suku meki konfo bari yu koko, no kon na yu koko. Yu mus sabi taki baka wantu dei of kande a sem dei of a kande a sem neti taki yu o kisi wan boskopu ini yu ede taki, hei, a sani san yu du na nonsens. Of kande yu e yere neti taki yu skin hati yu, yu no man dansi. A kande a heri neti taki yu ede hati, yu bere hati, wan lo sani o psa nanga yu. Èn yu sabi precies ini yusrefi taki san yu du no bun. Daarom yu mus stem a fosi yu gi wan prei, yu mus stem fosi, son leisi efu a obiaman taigi taki yu mus gi wan prei, yu mus altijd aksi yusrefi, ei, mi mus gi wan prei na wan bun sani? Sanede yu mus gi wan prei? Mi ben kisi wan boskopu fu a sani disi. Mi ben si sowan sani. Èn efu a de so taki yu no si noti fu prei, yu betre, pardon, yu betre no prei. Yu betre no du neks. Te yu obiaman de no, mi no man gi a prei. Èn winsi yu abi a moni, te yu a man no, mi no gi prei. Son leisi a man o taigi yu rosoi. A man o kon taigi taki efu yu no prei disi, dati, dati, ala sortu nonsens. Nei, te yu a man no. Daarom te yu go na wan bonuman, yu no frede opo yu mofo. Yu no taki ya gi ala sani san a obiaman e taigi. Yu mus denki yusrefi tu, meki yu ede wroko, meki den bigisma ini, den bigisma san e tyari yu taki nanga yu tu. Èn yu no frede gi a bonuman tu, gi a obiaman. Yu no frede gi a man. Yu no frede taki. Yu mus si a man leki brada, leki sisa, leki suma. Leki mma, leki ppa, leki brada, leki sisa, leki wan mati, yu e taki nanga en. Omdat sanede, efu yu go nanga frede frede na yu tapu, na yu tapu a man o kisi yu. Efu a man na wan man san na wan commercial obiaman, dan a man o kisi yu dape, dan a man o taigi yu ala sani san yu wani sabi èn san yu no wani sabi, a man o taigi yu moro sani. Èn a man si tu taki yu abi moni, winsi na moni, ma yu weri wan sortu fasi, kon nanga wan moi wagi of san so, a man o taigi yu taki yu mus du disi, yu mus du dati, ma na soso a man wani teki yu moni. Yu sabi toch? A man wani teki yu moni. Daarom te wi e go na obiaman, un weri normaal, un no go weri ala sortu sani pren pran pran na un skin. Un go gewoon. Un teki bus go na den sma. Na den man. Want efu den man si yu kon nanga ala den pran pran na yu skin, ala sortu sani, dan den gaan die mannen je geld uit je zak dikken. Yu sabi toch? Èn leki fa mi taigi un taki, no meki a obiaman taigi yu nanga suma yu mus prei. Yu abi bigisma, yu abi omu, yu abi tante, yu abi disi, yu abi mati, go onderzoek taki, ei, sortu pokuman bun gi konfo prei. Yu sabi toch? Dan te yu go na den man disi, den pokuman disi, go taki nanga den man disi, make sure, aksi den man disi taki, yere no. Un na dron un e prei, of un e prei, un e kon nanga gitaar nanga blenblen. Ma te yu du yu onderzoek, yu o sabi precies efu den man disi na blenblen den man e prei, of den man e prei dron. Yu mus sabi precies anga suma yu o prei, anga sortu pokuman yu o prei. Yu mus taigi den man fa yu wani yu prei mus, den poku mus singi, sortu sani den man mus du tapu a prei, fa san anga san den man mus du. Yu mus stem bun af, èn te den man kon prei gi yu, yu mus sabi, jij bent de baas. Want yu e pai den man fu prei gi yu. Yu mus taigi den man precies san yu wani. Èn efu den man kon, den man prei nonsens gi yu, yu mus taigi den man: yere no, wi e prei nonsens. Un prei so, so, so gi mi, un prei so, so gi mi. Yu sabi toch? Èn efu yu wani den man tapu prei fu wan preitye, taigi den man: un tapu a poku even, mi o du wan sani even. Dan den man stop. Yu sabi toch? Ma no meki den man prei a heri tigro san den man wani. Omdat den sani disi e psa. Yu sabi toch? Un mus sabi den sani disi e psa. Èn leki fa mi taki abra poku. Un prei, te un e prei obia prei, un mus prei taki den man e prei ala kondre. A no trobi efu yu o prei gi Kromanti of Apuku of san. Noiti go prei soso gi wan konfo. Noiti go prei gi soso wan konfo. Sanede mi e taki dati? Omdat yu abi furu obiaman e taigi taki, ei, yu mus prei gi a Kromanti. Nee, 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 nee. Of yu mus prei gi a fodu. Yere no. Winsi yu a fodu, a ben de wan kiri fodu. Winsi a ben de wan bakru san den man go teki, of wan yorka san den man go teki, san famiri go teki. Yu no prei a heri ten soso a bakru prei. Efu yu e teki den man, yu e taigi den man taki yu mus prei 3 yuru langa soso bakru singi. Dan baka dati yu e prei ala kondre. Sanede mi e taki disi? Omdat te yu dati, yu prei soso a bakru of yu prei soso Kromanti. Yu mus sabi, efu yu a tra konfo san e bari koko, yu mus sabi, baka wan ten yu, doko ai, a no baka wan ten, a tamara fu en, a tamara fu en, yu o kisi wan boskopu taki, ei, yu prei prei so gi a man disi, gi a konfo disi. Fa a waka anga mi? Fa a waka anga mi? Dan so psa anga yu. Dan yu abi go prei baka. Na wan moni dape yu o go lasi baka. Yu sabi toch, a obiaman no taigi yu a sani disi. Ma mi e taki fa a de. Un mus go du wan onderzoek tu. Un no teki san mi taki. Oké, un no teki san mi taki. Ma mi e taigi unu a tori lala. Mi, Gino Vient, e taigi unu a tori lala fa a de. Noiti go prei wan prei, dan yu prei fu wan konfo, of fu wan sani, wan Kromanti, of wan yorka, of wan bakru, yu e gi kabra prei of yu e gi sani. No du dati. Du ala sani a sem ten, pai wan moni. No lasi yu moni. Zomaar. Gi, efu yu e prei gi a Kromanti fu yu, yu e prei 2 yuru langa Kromanti of 3 yuru langa Kromanti, a sari kaba. Dan baka dati yu e taigi den man un prei ala sani gi mi. Ala kondre now. Drai en gi ala kondre prei. Gi ala, prei ala konfo. Winsi tu tu dri singi, un prei ala konfo gi mi. Omdat te yu du dati, yu e teri iniwan konfo ini a bere. Winsi den no e bari koko, ma yu e teri iniwan san de ini a bere, yu e teri. Bika efu tra famiri de dape, èn tra famiri no de dape, den konfo fu den e kon prisiri anga yu a sem ten dati. Dan yu no e lasi. Yu no abi fu prei tamara, baka wantu ten baka yu mus go prei baka. Den sani san mi e taigi unu, un no yere na no wan presi. Un no yere na obiaman oso. Daarom te un e go a obia presi, te den obiaman e taigi un wan sani, yu mus denki tu, yu mus tyari yu eigi denki kon tu na fesi. Yu mus tyari yu eigi denki kon na fesi. Want yu no kan go prei gi wan san, wan konfo of wan yorka, wan bakru, wan leisi nomo. Wan dei. Gi soso a man dati. Heri dei a soso dati e prei. Nee. A no trobi efu yu go, efu a wan teki sani. Efu wan sani san ben na bere kaba. Efu a konfo ben kaba. Ma yu no prei gi wan sani nomo. No du en. Yu o kisi problem. Yu o kisi problem baka, baka pisi. Kande fosi yu prei yu kisi boskopu baka taki, ei. No. yu mus prei gi mi tu. Yu no mus denki taki yu mus go gi tu dri prei. Te yu e si sma e go gi tu dri fo prei, feifi prei, 3 dei dansi, 4 dei dansi, yu mus sabi taki den sma dati a wan tori san yu no sabi san e psa. Yu no sabi san na a tori dati, san yu e si sma e prei dri prei, fo prei. Na wan tori. A no taki a sma abi moni, kande a abi moni, ma un sabi, a no wan gewoon sani. Yu sabi toch? A kan de so sma kan go gi gewoon prisiri prei, ma te yu e si sma e gi konfo prei 3 dei, 4 dei, dan yu mus sabi taki den prei san den sma disi e gi, a no wan gewoon prei. A wan tori na famiri den seti kon. Yu sabi toch? Ma te yu e prei konfo fu yu, konfo fu yusrefi, yu san bari yu koko, yu mus sabi wan dei sari. No meki sma taigi yu prei 2 dei, prei 3 dei, yu prei, un go. Den man e taki yu mus go firi konfo. Un kon a dron, den dronman, meki den man kon firi konfo. Yere no? Mi yere wan lo sani over firi konfo, mi no sabi fu en. Ma mi o taigi unu, efu wan konfo no wani bari kon na wan sma ede, libi en. Efu wan konfo no de, libi en. Te yu a obiaman, yu kari a konfo, a no wani kon, libi en. A obia fu yu o taigi yusrefi taki libi en. Libi en pe a de, a no wani kon ete, a yuru fu en no doro. Sanede mi e taki a sani disi, omdati sani de, èn sani no de. Yu sabi toch? Sani de, èn sani no de. Sanede mi e taki dati, omdati un mus sabi, efu wan konfo no wani bari kon a koko, libi en. No go taki a mus kon, a mus kon, a mus kon, mi o dwengi en meki a kon. Nee. Libi en pe a de. A no wani kon, libi en rustig. No go lasi moni taki a obia taki yu mus go prei, yu mus firi. A so tranga tranga yu abi a konfo fanowdu. A so tranga tranga de yu abi a konfo fanowdu. Fu san so? Efu a no wani kon, libi en. Te a yuru doro a sa kon. Efu wan konfo wani kon a mi ede, mus kon a mi ede, mus kon a mi koko. A no wani kon. Na en saki. Meki a tan pe a de. Te a yuru fu en doro a sa waka kon. Yu sabi toch? Te a yuru fu en doro a sa waka kon, a sabi o ten a mus kon, a o kon, na te a nana tata gi en na a ten taki luku, so wan ten go dape. Ma te a nana tata no gi en ten fu kon, libi en pe a de. Yu sabi toch? No go naki dron taki yu mus go kari kon. Libi en pe a de, meki a tan pe a de. Yu sabi toch? Want na te yu go teki dron, go kari san kon taki, go kari teki dron kon taki dron mus kari konfo kon, ala den sortu sani disi. Is je geld gaat eraan, kande yu no abi en. Ma obiaman kon taigi taki yu mus du en. Nee, te a man obia, efu a konfo no kon, meki a tan pe a de. Te a yuru doro a sa kon. Klaar Kees. Yu sabi toch? Te a yuru doro a sa kon. Èn a wani kon no, un no dwengi en. Yu sabi toch? Wan sani tranga fu en so fu kon. A dron o kari en. Ei, konfo no e kon nanga dron. Kon mi leg un uit disi. Konfo no e kon nanga dron. Konfo a begi yu e begi en. Yu e aksi en tangi fu kon. Yu sabi toch? Yu e kari en kon. Tangi. Klapjes aan de handje, èn yu e singi, dan a e kon. Son leisi yu no abi singi, son leisi a kari yu e kari kon na en nen. Dan a e doro. Yu sabi toch? Yu abi son konfo tranga fu kon, ma yu abi fasi fu kari en kon. Ma no taki yu e go naki dron fu kari en kon. Yu sabi toch? Son leisi a tiki nomo yu e naki nanga tiki dan a e kon. Yu sabi toch? Daarom no meki obiaman weri un ede taki dron na a tori. Yu sabi toch? Dron a no a tori. A tori na yu mus sabi fa yu e kari a konfo kon. Efu a konfo no wani kon, libi en, leki fa mi taki en, libi en pe a de. No lon na en baka, libi en. Yu sabi toch? Want sonten un mus luku bun nanga den obiaman disi. Den man disi, pardon, den man disi na commercial. En ini wan minuut san den man e du nanga yu, na wan moni fu den man. Ini wan sani san den man mus du gi yu, na wan moni gi den man. Daarom un mus sabi, un mus opo mofo, un no mus teki ya fu tu sensi. Yu sabi toch? Of fa un e taki en, efu a sa de san mi taki. Maar in elk geval, un mus sabi taki te un e prei gi konfo, te un e prei gi konfo, na dron. A no blenblen. Te yu e prei gi tyiman, dan yu kan prei ala sani. Te yu e prei gi sani san den bigisma fu yu go teki, dan den sani dati o taigi yu precies anga san den wani prei. Moro furu tyiman lobi barbari, den lobi plen, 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 plen. Leki san mi e taki, san mi e taki, den plen, plen. Yu sabi toch? Den man lobi den sani dati. En son leisi, daarom mi e taigi un dati tu, te un e go a presi, go na sma prei. Te mi e taki sma prei. Omdat yu abi furu sma san lobi go na sma sani. Winsi den no kisi a uitnodiging. Winsi na wan derde, vierde, vijfde sma kari den taki un kon go na wan prei, wan sma disi taigi mi wan prei so, un e lon go. Un watch out. Want yu e go na prei bunbun. Krinkrin yu skin de. Te yu e mopo na prei, yu skin a fuka. Yu skin doti. Omdat san ede, yu abi sma san e prei konfo, taki den e prei konfo sani, den e prei konfo, maar son leisi na famiri sani, en son leisi den sani ini den bere disi abi wan lo, lo probleem. Den sani disi abi wan lo probleem en de nanga wan lo mandi, mandi, mandi. Dan yu go na sowan prei, en yu skin no de na fa, dan yu mus sabi taki yu o kisi wan lo probleem anga yusrefi. En efu san de na yu skin san no de na fa, yu abi du sani gi den konfo fu yu, en yu no e du san yu musu du. Meeste geval te yu e go na den prei disi, den sani disi e kon gi yu syen, den kon lolo na gron, den kon meki wan lo bari. Dan son leisi te yu e go na presi, yu e si sma e lolo na gron, so lolo na gron, den e dyompo, den e bari. Ma uit den mofo, no wan taki no e kon. Uit den mofo den no man taki. Yu o prakseri a konfo disi mofo tai. No, srefsrefi. A sani e du den so. Sani e du den so, of san na a presi hori den. Yu sabi toch? En daarom mi e taigi unu, un no lon go na sma prei zomaar. Efu a wan sma san yu sabi, dan bun. Ma efu na wan mati mati kari yu fu go na wan prei, yu betre tan yu oso. Winsi fa yu lobi dansi, a betre yu tan opo, drai poku fu yusrefi dansi. Of yu tune tapu Radio Guya Konfo tapu a internet, dan yu kan arki ala den poku san yu wani denki yu o go arki èn dansi, dan yu kan dansi leti isi ini yu kamra. Yu sabi toch? Un mus sabi taki wan obiaman, den man fu tide, na moro den man mus du gi yu, a moro den man o teki moni. Mi no sabi omeni den man e aksi fu lon wan prei, omdat mi no de ini den sani dati, mi no e bemui anga den sani dati, ma mi e yere wan lo sani. Ma fu a dati mi no sabi. Maar un mus du un huiswerk bun. Un mus meki zeker dati un sabi san un e du. Èn leki fa mi taki, un musu taki nanga unsrefi efu un o gi wan prei. Pardon. Efu un o taki, efu un o prei gi wan kromanti, ingi, apuku, dan yu mus sabi, yu no kan prei gi den dri wan. Gi wan ala kondre prei. Ma yu e stem op nanga den pokuman taki luku na. Ma dri man san e bari a koko. Un prei pikinso, un prei wan heri yuru langa gi den man dati. Of prei 2 yuru langa moro gi den man dati. Of prei 3 yuru langa moro gi den man dati. Soso den man dati. Kon taki 1 yuru nanga afu. Soso den man dati. Soso singi fu den man dati. Of 2 yuru. Of kon taki 1 yuru of wan afu yuru. Soso. We, kon poti en so. Prei dri, fo, feifi poku fu den man dati. Toch? Dan baka dati dan un e prei ala sani gi mi. Te yu e taigi den man ala sani, den man prei fanafu pikin te bigi gi yu. Den man prei bakru, den man prei yorka gi yu. Dan ala den sani prei gi yu. Want te yu no prei gi den tu man disi, a yorka nanga bakru. Yu o aksi mi, san den man prei gi yorka nanga bakru? Dan mi o taigi yu wan sani. Te yu no teri na yorka ini a bere. Te mi e taki a yorka ini a bere. Te yu no teri a kabra ini a bere tapu a prei, dan a prei dati kande a no waka bun. Mi no e taki a no waka bun. Kande a no waka bun. Want yu mus sabi te den wan san ben de bifo bifo. Te mi e taki kabra, bakru, yorka nanga bakru, dati betekent na kabra nanga tyiman. Bika a kabra e waka, den tu man dati e waka. Daarom mi e taki bakru nanga yorka. Yu abi fu meki den man kon èn teri den man disi gi yu. Prei den, meki den man kon prei den. Winsi wan poku gi iniwan. A no trobi. Ma yu meki den man prei. Daarom yu mus, te yu e go na den man, den pokuman disi, yu mus stem op bun nanga den man disi. Yu sabi toch. Yu musu aksi a obiaman san e wroko gi yu taki, ei, fa mi meki den man kon prei gi mi? San nanga san mi taigi den man? Na obiaman disi mus taigi yu den sani disi. A obiaman kan no kon taigi taki, go teki den man, èn, you know, no, dati te den man kon, den man e kon prei gewoon so san den man denki, den man o prei gi yu. Nee, yu mus stem af nanga den man disi trutru, meki den man sabi te den man kon, want a yu e teki den man, a yu e pai den man, den man o arki san yu abi taki. Èn mi o taigi yu wan sani, te yu e go teki pokuman, son fu den man abi gevaarlijk respeki, den de nanga ala respeki, èn den man e taki krin nanga yu, èn leg yu uit bun san nanga san yu mus du. Den man no kon taki, ei, soso, èn efu den man aksi precies san yu o prei. Disi na den bun pokuman. A no den lawlawman. Disi na bun pokuman. Den man san abi ferstan ini den sani disi. Den man o aksi tu san yu o prei, gi san yu o prei. San yu wani mi du? Yu sabi toch? Ma te yu go na wan pokuman, dan den man no e aksi noti. Dan yu mus sabi den man disi na no wan firi gi yu. Den man na den moni den man wani meki. Omdat pokuman toch, te den man e kon prei toch, den man wani, te den man kon prei taki, den man no wani kon prei gi wan tenti, den sma e dansi ma konfo no e kon. Want den man abi wan reputatie fu densrefi taki, ei, te mi e prei, konfo mus bari. Omdat san ede, a wan syen taki den man e prei poku, èn dan konfo no e bari, dan wan sani no bun, dan den man sabi taki, ei, mi e prei singi san mi sabi na sani, na bun singi, wi e naki a dron na fa, wi e prei na fa. Ma efu konfo no bari, a no de na taki na den abi a fowtu. A mus de so taki na a obiaman of na den sma san gi a sani no du wan sani bun. Den man no wani taki den mus kisi a nen. Omdati den man wani de altijd the best and the best. Yu sabi toch? Daarom a de bun taki yu kruderi fosi nanga obiaman fu yu. Èn dan, èn kruderi nanga den pokuman disi. Omdati dati na a moro bun sani san yu kan du efu yu o gi wan prei. Èn mi o taigi wan sani fu dya uit. Taki te wi e gi wan prei, un no mus kari heri grontapu kon na prei gi unu. Un no abi fu kari heri grontapu kon na tapu a prei gi unu. Efu yu famiri bigi, yu kan kari yu famiri wan anga den wan mati san yu abi na yu sei, dichtbij, yu kan kari kon. Want efu yu go kari yu heri famiri kon anga heri grontapu, dan a prei fu yu de o de wan konfiyari. Te mi e taki konfiyari, o de wan prisiri, o de wan prisiri sani. Mi no e taki a no de wan prisiri sani, ma o de yu abi sma san o kon snapu, luku a tenti fi yu, a presi pe yu mus dansi, o kon tyin, den konfo no man dansi frei. Èn yu no wani dati. Yu no wani tumsi suma, tumsi sma na yu tapu. Yu no wani dati te yu e dansi no man, te a konfo kon, dan a konfo no man dansi. Want yu abi wan lo sma tapu a prei, èn den de a lontu e luku, trawan e luku, trawan e sidon gewoon e tapu tapu presi. Yu sabi toch? Daarom te yu e du konfo sani, moro bun yu no e du anga furu sma. Yu e du en anga den wan san de dichtbij yu, yu famiri, yu dichtbij mati, yu e kari kon. Yu sabi toch? Dan a prei disi, a prei san yu o prei o de wan moro bun prei leki te yu kari grontapu kon tapu yu prei. A no taki, omdat un mus sabi, te wi e prei konfo prei, un no e prei gi sma ai. Want meeste sma te den e gi konfo prei na gi sma ai. Dan luku, mi a wan tyin tere, mi o taki wan sani snel snel tu. Sma o neem mi kwalijk, ma un no mus neem mi kwalijk tapu a tori disi. Want wi e taki fu prei. Te wi e prei, yu no e prei gi sma ai. Yu no go taigi sma san sma mus weri kon tapu yu prei. A sani dati na laliteit, na nonsens. Sani en, na wan uniform sani. Efu yu wani weri so tapu yu prei, dan na yu. Ma yu no kan go taigi sma sma mus weri kon so tapu yu prei. Nee, den sma no de verplicht. A no den sma prei, na yu prei. Na yu e prei gi yu konfo, yu mus weri san a konfo wani yu weri. Èn a no taki yu mus go bai disi, dati, dati. No, a wan pangi wan yu abi fanowdu poti na yu skin, dan yu weri. Ma efu yu abi a moni, dan yu kan go du dati. Maar a no musu. Omdat dati de, luku, wi e meki a konfo sani leki wan law nonsens sani nownow de. Wi e meki en leki wan komedi sani. Wi e meki en leki wan konfiyari sani. Wi e meki en leki wan, mi no sabi. Yu e go na wan sani, yu e si ala sma e weri ala sortu sani. Mi no taki a no moi a sani. Ala sma mus man weri san den wani weri kon na yu prei. Yu no mus kon taigi sma a sma mus weri san yu wani tapu den prei. A no den sma prei, na yu prei. Yu wani weri so, weri so. Ma yu no kan kon taigi sma yu mus weri so. Yu sabi toch? Yu no kan. Ma sma, un mus sabi te wi e go na wan konfo prei, un mus sabi un mus weri kulturu fasi go na wan prei. Un mus sabi un mus abi wan pangi tapu un skowru. Yu sabi toch? Dati un mus sabi. Te yu wan Anisa, dati un mus sabi. Ma wan libisma no kan taigi wan tra libisma, ei, yu mus kon na mi prei, ma yu mus weri so wan sani yere. Hei. No, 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 no. Yu no kan taigi mi san mi mus kon weri. A yu e gi mi a moni? Efu yu gi mi a moni, mi e go bai en. Mi o go pai wan sani san mi weri wan leisi nomo? Hei, no. Dan mi no abi fu kon tapu yu prei, mi no abi fu kon tapu yu prei. Omdat wi e luku tumsi sani san wi e du. Monkey see, monkey do, a dati wi e du. Den sma fu tata e tyari den nonsens kon gi unu na Sranan, dan wi e du den som nonsens. A sani na nonsens, mi e kari na nonsens, un mus tapu du a sani disi. A no wan bal wi e gi, san den wetiman ben e gi. Den gudu slaaf, den gudu slaafhandelaars. Na dati den man ben du. Te den man kiri omen blakaman anga den, dan den man e go dansi firi feest. Yu sabi toch? Èn dan den man e weri go weri mask, ala sani. Un no sabi a betekenis fu a sani, un no mus du en. Un no mus du den sani tapu konfo sani, efu a wan fiyari so dati a un saki. Ma te wi e prei konfo sani, un no kan taigi sma san sma mus weri. Na laliteit, na nonsens. Yu sabi toch? A no wan prisiri sani, a wan prisiri sani fu den konfo, ma a no fu libisama. A no fu libisama. A konfo noiti o taigi yu taki, ei, taigi den sma san e kon prei den weri so. A enigste sani san kan meki a sani disi fu taki, na te yu go teki sani tyari kon ini famiri. Den kan taigi yu taki, ei, yu meki den sma weri so. Ma te yu gi konfo prei srefi, yu no kan taigi sma san sma weri. Yu no kan, dan yu tan anga yusrefi, yu gi yu prei, dan yusrefi. Yu sabi toch? Ma den sma lobi a sani dati, èn den du en, ma na nonsens, na realiteit. Na den moni, ma na realiteit. A no konfo sani. Yu si fa yu e broko na konfo sani. Wi e broko en. In plaats un tyari en kon na loktu, wi e broko en. Wi e go demand, wi e go taki, yu mus du disi. Gi yu prei. Yu sabi toch? Ma un mus sabi. Konfo prei a no sma ai sani wi e du. A no sma ai sani. Na libisama e du sani gi unsrefi. Ma te wi e gi konfo sani, na gi konfo. A no gi libisama. Yu sabi toch? A no sani fu go taki baka later. Taki, ei, a prei ben moi, den sma ben weri soso. No, na realiteit. Ei, a konfo kon, a konfo dansi moi. A konfo taki moi, ala sani waka bun switi. Dati na en. Yu sabi toch? Mi no e taki taki den sani dati san wi e du no bun, ma is realiteit. Iniwan sma san e go na wan konfo prei, yu mus sabi taki yu weri konfo fasi go na konfo prei. Yu mus sabi. Mi no e taki un mus go nai disi, go nai dati, dati tyari kon weri kon na prei. Nei. Waka wan anisa. Waka wan pangi na yu anu. Dati na en. Dati. Ma un no mus go verplicht sma fu du sani te den go na prei. Yu sabi toch? No verplicht sma taki den mus du disi. Èn mi o taigi un wan sani. Te wi e go na prei son leisi, a sma san wani prei, un waka wan pikin batra, wan pangi of san so, kisi sma e frede, want den sma e frede taki sma kan du den ogri. Ma efu yu ati krin, yu sabi toch, dan yu tyari wan jenever gi a sma. Taki luku, dya wan jenever de, meki seri a batra tapu. Yu sabi toch? Tyari wan paki sigara gi a sma. Yu sabi toch? Of tyari tu sigara gi a sma. No waka nanga soso anu go na sma prei. Yu sabi toch? A fasi dati na teri yu e go teri den konfo fu a sma. Taki luku, mi kon prisiri nanga yu, ma luku, lespeki anga tangi, luku, disi na fu yu. Te yu e du dati, toch? Te a sma dati kisi wan boskopu wan leisi fu yu, of te wan sani mus sanga, wan sani te sanga, wan sani no de bun anga yu, a sma o kisi a boskopu, tyari, na o tyari a boskopu kon gi yu. Omdat a konfo si taki, ei, a sma disi kon teri mi, èn dan mi e teri en baka, èn dan efu mi abi wan sani fu taki, si mi si, mi o tyari en gi en. Ma mensen, tide mi ben abi abra prei, èn mi howpu, èn mi sabi, un teki en na un ede, èn un go du un eigi onderzoek, èn un sa taigi mi efu san mi taki bun. Mi e bari un dya wan bigi odi, èn mi e taigi un alamala grantangi di un sidon arki san mi abi taki tide tapu a sonde bakadina 2017, tapu maart de 12. Mi wani bari ala sma odi, odi, odi. Paraman, Koroman, Nikerman, Saramakaman. Mi wani bari un alamala wan bigi odi tapu a sonde bakadina disi. Èn mi e taigi un taki un tan hori na konfo sani tranga. Èn un no fergiti taki wi na konfo sma. Wi na geestelijke ini a grontapu disi, èn wi e libi ini a geestelijke wereld. No meki no wan sma taigi tra fasi. Èn fu dya uit mi e bari unu odi, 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 odi. Fa u de, wi e bari odo, fa u tan. Kri yeye bari odo, yobo, fa u de.